0 to fluent. تعلم الإنجليزية من الصفر حتى الاحتراف. At the butcher's shop في محل الجزارة. Today, we will learn useful words you can use at the butcher's shop. اليوم سنتعلم كلمات مفيدة يمكنك استخدامها في محل الجزارة. These words will help you when buying meat and talking to the butcher. هذه الكلمات ستساعدك عند شراء اللحوم والتحدث مع الجزار. Butcher. Counter. Meat display. Meat grinder. Ground meat. Cutting board. Slaughterhouse. Carcass. Suit or fat. Hook. Digital scale. Butcher's knife. Cleaver. Slaughter. To skin. Fresh meat. Hide or skin. Stomach and tripe. Head and trotters. Rack of ribs. Brisket. Boneless meat. Flesh and bone. Meat with bone. Offal. Frozen meat. Pork. Beef. Veal. Lamb and mutton. Chevon. Venison.